uansugo. Tei ani channel rogo video rok dai maya wngkha, oni bagwi nongno haino hai nakar sano. Tei joto subscriber rok nai tongnai rokno haino hai kisa lamsogo ani channel o. Somoi maya wngwi video rok khlai maliya. Kamni jora samung rok khlaina nango hinwi. Tini samung khlai tongmani no kisa buphang tola achugwi video kisa khlai naimani, tei ani subscriber rok nainai rok ano support khai tongnai rok kisa video rok views bo kaliya tabuk khe emni video yakarjak yang bai. Tei haino hai lamsogo bongno belai no belai belai kheno lamsogo, tei nai tongna bagwi jotono no haino hai. Tei duphur kaham, bahai tongbai. Rangchakni dol rok tei rangchakni YouTuber friend song nai tongnai rok haino hai lamsogo, tei haino hai 12 tarikh o ADC vote jotono sai manbaina. Tei chini Maharaj no jotono support khlai baidi, tei jotono chini Maharaj no jitina bagwi, chini next generation ni bagwi, chini dopha banchina bagwi jotono chini Maharaj no kwbang khe vote rwui kwplai khlai thung. Tei chini dopha bo kwplai wng thung. Mo hai kheno jotono no video twi lai. Jotono haino hai duphur kaham, bahai tongbai. Jotono like, share, comment, subscribe khaina ta pokbaidi belai belai khe. Joto maya gwnang kha gwnang lukurokno bo nai tongnai rokno belai belai no khe lamsogo. Tei kwdwkma din mo hai lai thangkha video khlai maliya. Tei moni bagwi tak channel down khlai tongkha tei aswk nainai rok bo kwrwikha. Tei channel dini dini tola mang kwlwgwi thang tongkha, views rok komijak, video choliliya amtwi hai wngwi thang thangkha. Tei moni bagwi haino hai teisa twrwk twrwk khe chengnani digi thangkha, yapri senani digi o kisa khlai nainani hinwi. Bagwino tini teisa haino hai start khlai phikha. Tei kha khlaio agi je nai tongnai rok mo hai kheno support khlai nai tongo hinwi. Jotono no kha bai khuk bai lamsogo ani live o. Tei je nai tongnai rokno bo belai belai khe hamjago, tei chibai yapharo. Bahai tongbai comment rok khlai baidi, sabo bo jagani nai tong. Nongni bo tongna channel, ang bo nongno kha khlaio, subscribe khai rwnai, tei ang bo share rok khlai rwnai, nokbo tei bo nongni bo bangthung. Tei moni bagwi no haino hai nongno belai belai paiphlaimung khulumung yapharo tei kwdwkma sal wngkha ang phai maliya live o. Somoi rok maya, task rok khlaina nango hinwi. Se tini ni simi teisa twrwk twrwk khe video chengnani digi thangnai tei mo hai kheno channel no teisa saka tlangnani hinwi uansugo. Tei nongni support belai khe nangnai tei nongni hamjakmung. Agi jemon support khlai tongmani mo hai khe nong support nangnai ang kuchugo kana bagwi. Aste aste khlaiwi video bo danani digi no thangnai. Emon bagwi jotono like, share, comment, subscribe khlaina ta pokdi. Tei bisi to kwrwi kha chini Goria bo phai tongkha. Emoni bagwi no aphuru khe Goria rokni video bo kisa swk dawano. Tabuk to kunu video rok danani kunu wngkha kwrwi wng tongkha, ongkhor maya, kam no khlaina nango. Emoni bagwi video bo rimaya, somoi bo maya wng tongkha. Nogo no pailaiya. Kamo thangkhe kam sarigo phaio. Mo hai wngwi tongkha. Oni bagwi no je dui jona nai tongnai ani subscriber no belai belai no hambai, tei tin jona thaising nai thangkha. Tei tini amswk salni pore ang video khlaimani tabukno dui jona hai nai phaio, tei ani video choliliya se wngwi tongo hwnkhe live rogo borok naini kwrwi khe naini. Phaikha borok phaiya wngwi ani bwkha thwi thwi thango ang video yakarjak yang thangkha. Tini kisa buphang tola phaiwi achukjak ba kisa video khlai nai hinwi uansukmani. Tei jotono no dupor kaham tei mai rok bo chabai kha bahai tongbai. Tei tungphlama bo aswk mar khe tungwi tongo, watwi de phaino saimaliya tini bo. Current sara bo tongmaya, fan sara bo tongmaya, tungphla baimani. Omo hai kheno jotono kaham kwrwng tongthung. Tei 12 tarikh o ADC vote o chini Maharaj no jesa phano kwplai khlaina wngthung. Jotono kwbang khe hamjakma rwthung chini bubagrano. Tei jotono like, share, comment, subscribe khaina ta pokdi tei kwbang khe subscriber tisana hinwi muchungmani khlai manliya tei a somoyo video dakhai wngkha kamo tabuk khe ta bisi kwrwi kha 27 tong sio prai 28 kacha kachi tongmani tei jotono ang video dayangwi ongkhorwi thangbaikha tei bongno bang haino hai teisa ani live o lamsoknai tei bongno bo haino hai request khlaiwi teisa video rok naina bagwi. Omo hai kheno jotono logi rwi tongthung. Omo hai kheno video bo naina wngthung, jotono like, share, subscribe, support khlai tongna wngthung. Belai belai no hambai tei dukor kaham jotono no. Omoni bagwi jotono 12 tarikh o kaham kwrwng khe vote rwlaithung, bulai tulai ta wnglaithung. Omo aswkno kok. Tei haino hai sarigo malai phinai norok bai tei sarigo jora mankhe teisa video khlai phinai. Tabuk kam khlaijago kheno asugwi tongmani ba kamo phaijak. Bwswk le asugwi mano. Malik ni ulo swngnai. Tei moni bagwi bujiwi tangma khlaio. Bini bagwi joto ani maya gwnang subscriber rokno haino hai kha bai lamsogo. Tei mo hai khe ano logi rwi tongna wngthung jotono.